Cívico Delicias. ¿Preparados? ¿Preparadas? Preparado. ¿Sí? ¿Todo bien? Venga, perfecto. Pues contanos, ¿con qué canción vais a empezar? Pues como gran parte del público, o sea, del grupo. Yo aquí estamos con de Víctor, público, Víctor, de público. Pero y los como oyentes, claro. La cuota china chanera del grupo exige siempre que haya rumba, entonces vamos a hacer una rumba que se llama No sobran los motivos, que es una canción que salió en directo, en un disco en directo del año 2000, y si os gusta. Seguro que sí. En directo, qué demasiado, en Comunidad Sonora de Aragón Radio. Esta sala de espera sin esperanza, estas pilas de un timbre que se secó, este helado de fresa de la venganza, esta empresa de mudanza con los muebles del amor, esta campana muda en el campanario, esta mitad partida por la mitad, estos besos de Judas, este calvario, este look de presidiario, esta cura de humildad, este cambio de acera de tus caderas, esta ganas de nada menos de ti, este arrabal sin grillos en primavera, espaldas con cremallera y anillos de presumir. Esta casita de muñecas de alterne, este racimo de pétalos de sal, este huracán sin ojo que lo gobierne, este jueves, este viernes y el miércoles que vendrá. No abuses de mi inspiración, no acuses a mi corazón, tan maltrecho y ajado que está, cerrado por derribo. Por las arrugas de mi voz se filtra la desolación de saber que estos son los últimos versos que te escribo. Para decir con Dios a los dos nos sobran los motivos, Javi. Este museo de arcángeles disecados, este perro andaluz sin domesticar, este trono de príncipe destronado, esta espina de pescado, esta ruina de Don Juan, esta lágrima de hombre de las cavernas, esta horma del zapato de barba azul. Qué poco rato dura la vida eterna por el túnel de tus piernas entre Córdoba y Maipú. Esa guitarra cínica y dolorida con su terco knock knocking on heaven's door. Estos labios que saben a despedida, a vinagre en las heridas, a pañuelo de estación. Este Land Rover aparcado en tus dudas, la rueca de Penélope en Luna Park. Estos dedos que sueñan que te desnudan, esta cara con la viuda, sin la pianola del mar. No abuses de mi inspiración, no acuses a mi corazón, tan maltrecho y ajado que está, cerrado por derribo.
Por las arrugas de mi voz se filtra la desolación de saber que estos son los últimos versos que te escribo. No abuses de mi inspiración, no acuses a mi corazón, tan maltrecho y ajado que está cerrado por derribo. Por las arrugas de mi voz se filtra la desolación de saber que estos son los últimos versos que te escribo. Para decir con Dios a los dos nos sobran los motivos. Qué bien, qué bien, qué bien. Bueno, pues vaya arranque, qué intensidad, ¿no? Y bueno, si los oyentes lo están viendo con el canal de YouTube de Aragón Radio, pues ahí están saludando los integrantes de Qué Demasiado. La gestualidad, la teatralidad de alguna forma, ¿no? En los conciertos, que también es una señal de identidad de Sabina, ¿no? Que intentáis también llevarla a cabo en las canciones. Muy bien, oye, pues ya que tenemos todo el tinglado aquí montado, vamos a por otra canción, ¿nos apetece? Ya que nos ponemos... Venga, ya. Venga, ¿qué os apetece ahora tocar? Pues vamos a tocar una canción que yo siempre digo que quizá si hay una canción que tiene la culpa de que a mí me guste Joaquín Sabina o de que hagamos canciones de Joaquín Sabina, es porque yo con muy poquitos años la escuché por la radio y me voló la cabeza totalmente, y se llama Peor para el Sol. Es una canción mítica de un disco del año 92 que se llama Física y Química y que os recomendamos. Venga, pues vamos allá con Qué Demasiado en directo en Aragón Radio. Ya sabes que puedes verlo también en el canal de YouTube de esta casa, de Aragón Radio, cuando queráis. Que adelantas sabiendo mi nombre, cada noche tengo uno distinto, y siguiendo la voz del instinto me lanzo a buscar. Imagino preciosa que un hombre, algo más, un amante discreto, que se atreva a perderme el respeto. No quieres probar. Vivo justo detrás de la esquina, no me acuerdo si tengo marido. Si me quitas con arte el vestido, te invito a champán. Le solté al barman 1000 de propina, apuré la cerveza de un sorbo. Acertó quien el templo del morbo le puso a este bar peor para el sol, que se mete a las 7 en la cuna del mar a roncar, mientras un servidor le levanta la falda a la luna. Al llegar al portal nos buscamos como dos estudiantes en celo. Un piso antes del 7º cielo se abrió el ascensor, nos sirvió para el último gramo el cristal de su foto de boda. No faltó ni el desfile de moda de ropa interior. En mi casa no hay nada prohibido, pero no vayas a enamorarte. Con el alba tendrás que marcharte para no volver, olvidando que me has conocido, que una vez estuviste en mi cama. Hay caprichos de amor que una dama no debe tener. Peor para el sol, que se mete a las 7 en la cuna del mar a roncar, mientras un servidor le levanta la falda a la luna. Es mejor, le pedí, que te calles. No me gusta invertir en quimeras. Me han traído hasta aquí tus caderas, no tu corazón. Y después, ¿para qué más detalles? Ya sabéis, copas, risas, excesos. ¿Cómo van a caber tantos besos en una canción? Volví al bar
a la noche siguiente a brindar con su silla vacía. Le pedí una cerveza bien fría y entonces no sé si soñé o era suya la ardiente voz que me iba diciendo al oído. Me moría de ganas, querido, de verte otra vez. Peor para el sol, que se mete a las 7 en la cuna del mar a roncar, mientras un servidor le levanta la falda a la luna. Peor para el sol. Qué bien, qué bien. Qué demasiado en directo aquí en Comunidad Sonora de Aragón Radio, disfrutando de lo que es un aperitivo de lo que va a poder uno encontrarse el sábado que viene, el de la semana que viene, sábado 18, en el Centro Cívico de Delicias de Zaragoza, celebrando el 15 aniversario. Por cierto, Carlos, hay camiseta de rayas marineras y un sombrero, sí. Pero me tengo que quitar los turrones de la Navidad todavía. No sé qué voy a hacer. Bueno, una semanita, una dieta express. Sabina no tenía esos problemas de sobrepeso. No los ha tenido nunca. Tenía otros. Muy bien. Oye, yo creo que ahora mismo están muchos oyentes escuchando la radio o viendo las imágenes de vuestra actuación y cantando, ¿no? Porque son canciones que, como decíamos antes, están en el imaginario colectivo, ¿no? de un montón de personas. Así que yo creo que ya puestos, vamos a por una última canción. ¿Os apetece? ¿Estáis con fuerza después del ensayo y ahora sí todavía? Ahí. Sí, un último apretón. Fuerzas para 5 minutos. Muy bien, venga, pues los vamos a aprovechar. ¿Con qué canción? Pues es una canción de las que no podemos quitar, muy bonita, dedicada a Chabela Vargas, escrita por Joaquín Sabina en un disco del 94 que se llama Esta boca es mía, con música de Álvaro Urquijo, de Los Secretos. Ahí se mezcla un poco la historia. Muy bien. Bueno, pues vamos por el Boulevard de los Sueños Rotos. Vamos a por el tema. En directo, qué demasiado, aquí en Comunidad Sonora de Aragón Radio, cuando queráis. En el bulevar de los sueños rotos vive una dama de poncho rojo, pelo de plata y carne morena, mestiza ardiente de lengua libre, gata valiente de piel de tigre, con voz de rayo de luna llena. Por el bulevar de los sueños rotos pasan de largo los terremotos y hay un tequila por cada duda. Cuando Agustín se sienta al piano, Diego Rivera, lápiz en mano, dibuja Frida Kahlo desnuda. Se escapó de una cárcel de amor, de un delirio de alcohol, de 1000 noches en vela. Se dejó el corazón en Madrid, quien supiera reír. Como llora Chabela. Por el bulevar de los sueños rotos, desconsolados van los devotos de San Antonio pidiendo besos. Ponme la mano aquí, Macorina, rezan tus fieles por las cantinas, paloma negra de los excesos.
Por el bulevar de los sueños rotos moja una lágrima antiguas fotos y una canción se burla del miedo. Las amarguras no son amargas cuando las canta Chabela Vargas y las escribe un tal José Alfredo. Se escapó de una cárcel de amor, de un delirio de alcohol, de 1000 noches en vela. Se dejó el corazón en Madrid, quien supiera reír. Como llora Chabela. Las amarguras no son amargas cuando las canta Chabela Vargas y las escribe un tal José Alfredo. Se escapó de una cárcel de amor, de un delirio de alcohol, de 1000 noches en vela. Se dejó el corazón en Madrid, quien supiera reír. Como llora Chabela por el bulevar de los sueños rotos. Qué bien. Muy bien. Clasicazo de Sabina, dentro de lo que, insistimos, es el aperitivo de lo que va a ser el concierto de la semana que viene. Por si queréis, volvéis a tomar posiciones en la mesa que viene. Hay que agradecer de nuevo toda la labor de nuestros compañeros del departamento técnico y en especial Juan Álvarez y nuestro querido Pepe Oroz, que bueno, pues han permitido, ¿no?, que sonara tan bien, y gracias también a Ramón Vicente desde Transmedia, encargado de haber retransmitido, ¿no?, en imágenes a través del canal de YouTube de la radio lo que ha sido